أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou size azordi se bann konsey profitab pou ki nou kapav viv enn lavi erez. Lazwa dan lavi, se enn kiksoz ki tou dimoun pe rod li. Me selman, malerezman, ena dimoun so fason ki li anvi gagn li, semin ki li pran pou li gagn sa, li pa korek, li haram. E bann dimoun, zot panse pou gagn lazwa dan lavi, pou sertin, li depann lor larises. Aster la li pov, enn fwa ki li gagn larises, lerla li pou ere. Pou sertin dimoun, li panse li pou gagn lazwa dan so lavi, li pou ere, kan dimoun la, li gagn enn sertin pozision, enn loner. Par exanp, li gagn promosion dan so travay, oubien li vinn enn depite, li vinn enn minis. Enn dimoun, li panse li pou gagn sa lazwa la, sa kontantman la, kan li gagn enn sertin pozision, enn loner. Sertin, li panse se par satisfer so nafs, so dezir, dan bann kiksoz ki haram. Alor, bann dimoun, zot pe rod sa lazwa la, me selman, zot pe pran bann diferan semin. Nou pou esey get enn tipe bann mwayin ki enn parmi bann alim ki fini mor dan Larabi, Sheikh As-Sa'di, rahimahullah, li finn mansione, e nou trouve kouma, si nou aplik sa dan nou lavi, vremem nou pou ere. Premie parmi bann mwayin la, e sa se pli gran, li dir, se enn dimoun li amenn iman e li fer bann bonn aksion. Enn dimoun li bizin amenn iman e li fer bann bonn aksion. Allah Ta'ala dir dan soura An-Nahl, soura 16, ayat 97: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. Ninport kisannla ki fer bann bonn aksion, ki li swa li enn misie oubien li enn madam, alor sa pa deranz nanye ki li ete. Li kapav misie, li kapav madam, sa pa enn problem sa. Me kiksoz ki bien inportan la, وهو مؤمن. Kan li pe fer bonn aksion la, li bizin ena iman. Si li fer bonn aksion, me li pena iman, alor li pa pou gagn benefis. Donk, li bizin ena iman. فلنحيينه حياة طيبة. San okenn dout, an verite, nou pou fer li viv enn bon lavi. Allah Ta'ala inn kalifie sa lavi la kom حياة طيبة, enn bon lavi. E se enn promes depi Allah sa. Si ou'nn fer sa kiksoz la, ou'nn amenn iman e ou'nn fer bann bonn aksion, an retour, inn promet ou, Allah pou fer ou viv enn bon lavi. Be enn bon lavi, bizin ena trankilite, bizin ena lazwa ladan. Si pena sa ladan, pa apel sa enn bon lavi. E ayat la, li pa fini la, Allah Ta'ala dir, ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. E nou pou donn bannla zot rekonpans dapre zot pli meyer aksion ki zot ti pe fer. Enn bon lavi, finn explike kom dimoun la, li pou ena sa itminan la, sa trankilite la. Dimoun la, li gagn satisfaksion. Dimoun la, li gagn enn satisfaksion. Mem si li ena tigit kiksoz, me li satisfe. E se samem ki pou fer dimoun la gagn sa lazwa la. Dimoun la, li pou viv dan halal. Alor, se koumsa ki finn explik enn bon lavi. Allah Ta'ala dir nou pou donn li so rekonpans dapre pli meyer de so bann aksion ki li ti pe fer. Sa bout la finn explike ki zour Qiyama, Allah Ta'ala pou fer zizman, pou get lor sak ibadat ki nou'nn fer. Par exanp, salat. Nou fek fer salat la. Me bizin enn salat ki enn dimoun inn fer dan so lavi, samem sete so pli meyer salat. Sakenn parmi nou, nou bann salat ki nou'nn fer, bizin ena enn ki pli meyer, li kapav sa seki zordi la nou'nn fer, li kapav 2 an de sela, li kapav enn tipe dan lavenir seki nou pou fer, sa pou pli meyer salat. Tou bann salat ki nou'nn fer, Allah pou donn nou rekonpans dapre sannla. Kan vinn lor roza, sak lane nou pe gard roza. Enn dimoun li gard roza depi ki li koumans gagn 7 an, 8 an, li pe gard roza, li pe vini mem, alhamdulillah. Li pou mor ziska 75, 80 oubien mem plis. Sa kantite lane ki li gard roza la, ou miltipliye sa par 30 apepre sak lane, ena enn lane kot li'nn gard enn roza ki ti pli meyer. Allah pou donn li tou sa bann lezot roza ki li'nn garde la, zot rekonpans dapre sa enn ki pli meyer la. Parey kouma bann sadaqa, bann donasion ki enn dimoun li fer, so bann zakat ki li peye. Enn dimoun so hajj ki li'nn fer, so oumra ki li finn fer. Bizin ena enn ki li'nn gagn plis rekonpans. Bizin ena enn ki ti pli meyer. Tou sa bann lezot hajj ki li'nn fer, tou sa bann lezot oumra ki li'nn fer, tou sa bann lezot zakat, bann donasion ki li finn done la, Allah pou donn li, pou rekonpans li dapre sannla. Sannla pli meyer, li'nn fer 50 lane, li'nn donn zakat, alor pou donn li rekonpans dapre sannla, 50 fwa sannla. Alor nou trouv faver Allah kouma li gran. Donk kan enn dimoun li pe pas par bann moman difisil dan so lavi, maladi, traka, oubien ena sertin bann lezot problem, par exanp lafreser, li kapav parfwa enn dimoun ena enn mayet dan so fami, li kapav ena enn maryaz dan so fami, fode pa li negliz swala. Li pe gagn douler latet, li pe gagn douler ledan, fode pa li negliz swala. Pe fer extra so, fode pa li negliz swala. E fode pa osi kan nou fer ibadat, nou pran li kouma dir enn routinn. Nou pa kone, petet sannla mem vinn nou pli meyer ibadat ki nou pou fer. E finalman, kan pou donn rekonpans, tou seki nou'nn fer la, sannla pli meyer, alor tou pou miltipliye dapre sannla. Alor pa pran nou ibadat kom routinn, me fer li toultan kom enn nouvo ibadat e fer li avek enn devosion, avek enn kontantman. Sa ayat la, seki finn mansione ladan, nou remarke dan Ramzan, tou bann dimoun, zot experyans sa lazwa la, sa kontantman la. Ramzan fek pase la. E nou pou gagn 10 premie zour de Zulhijja ki pou vini. Ou pou ena apre sa, 10 zour de Muharram ki pou vini. Tou dimoun resanti enn sertin lazwa dan so lavi. Kifer dan sa bann peryod la? Se parski seki mansione dan sa ayat la, li prezan dan nou lavi. Nou pe viv dapre sa. Iman e bonn aksion. Konbien dimoun dan Ramzan, li kontrol so lavi, li amelior so lavi? 10 premie zour Zulhijja, li gard roza nafil preske 9 zour la, li viv enn lot lavi. E 10 zour de Muharram, parey, ena dimoun li gard sa 10 zour roza la, oubien ena dimoun li gard mem plis ki sa osi. Dimoun la, li viv enn lot fason. Iman, so koneksion avek Allah pli korek, so leker pli konekte avek Allah, e bonn aksion ranpli dan so lavi, alor li resanti sa lazwa la. Me nou remarke, ena dimoun akoz li swiv so pasion, li swiv so dezir, kouma dimoun la, li gagn problem. Ena dimoun, li koumans swiv so pasion, so dezir, li koumans fer fayit. So larzan koumans gaspiye par isi, par la. Li perdi so travay. Apre enn sertin tan, li mem perdi so madam, so bann zanfan, bann la elwagne depi li. Li perdi so bann kamarad, ziska mem so bann pros osi, li perdi. Alor, kan enn dimoun li viv malerezman, li pe fer lekontrer de seki sa ayat Koran la finn mansione ladan, dimoun la, li pa gagn ditou lazwa. Get enn kout, li ena so mama, so papa, li ena so bann frer, li gagn madam, li gagn zanfan. Olie ki li gagn ti zanfan, pli pe agrandi, pe ale, ou trouv sa bann pros la koumans separe depi li. Ziska dernie, li res tousel e li mor osi tousel. Perdi partou. Donk, si nou anvi gagn lazwa dan nou lavi, nou bizin viv dapre sa ayat Koran. Seki malere, seki drol, dimoun experyans lazwa enn mwa pandan lane, 11 mwa, li fer tou pou li gagn problem. Enn mwa la, sa lazwa ki li'nn gagn, sa kontantman la. Donk, konbien bann lakaz, souvan ena problem ant zanfan, paran, misie, madam, frer, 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 ser. Dan Ramzan, tou trankil, tou kalm. Ziska mem nou trouv bann problem ki gagn ant vwazin, vwazin, bann ki res parfwa dan enn sel lane, gagn problem souvan. Trouv sa bann dimoun la korek, tou pe pas normal. Me dan Ramzan mem, kan ena dimoun pa pran kont seki sa ayat la pe dir, ou trouv bann la kouma gagn problem dan zot lavi, dan zot menaz. Parski bann la pa pe met an pratik seki ayat la dir. Alor, antouka, pou nou gagn lazwa dan lavi, nou bizin fer enn sertin zefor de nou par. Deziem parmi bann mwayin, li dir, se Se enn dimoun li bizin fer ihsan, li azir bien anver bann kreatir. Li azir bien avek so bann aksion, bann manb de so lekor e osi mem avek so lalang, li koz bann bon koze avek bann dimoun. Allah Taala dir dan soura An-Nisa, ayat 114, "La khayra fi kathirin min najwahum." Pena okenn dibien dan boukou bannla zot konversasion sekre ki bannla fer. Sa bann moushrik la, zot bann konversasion sekre ki zot fer, dan laplipar sa bann konversasion la, pena okenn dibien. Illa, excepte, man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin baynan nas. Excepte si enn kikenn finn ordonn pou fer sadaqa, lasarite, oubien pou fer kit bonn aksion, bann lezot bonn aksion dapre koutim, dapre kiltir kot viv, li rekonet kom enn bonn aksion si li fer sa, oubien li ordonn pou met lakorite ant bann dimoun. Si dan zot konversasion finn koz sa bann kiksoz la, fer sarite, met lakorite ant dimoun, oubien fer ninport ki lezot bonn aksion, la konversasion la li pou korek. Me get ki Allah dir aster. "Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, fasawfa nu'tihi ajran 'azima." Ninport kisannla ki fer sa bann bonn aksion ki'nn mansione la, li fer sa akoz pou fer Allah plezir. Li pa fer sa pou montre lizie dimoun. Li fer sa zis pou fer Allah plezir. Allah Taala dir, nou pou donn li enn gran rekonpans. E parmi gran rekonpans, se sa lazwa, sa trankilite ki Allah donn sa dimoun la. Enn gran rekonpans, se pa zis dan axirat, me mem lor dunya, dimoun la, li gagn sa gran rekonpans la. Kan li viv avek enn rahat, avek enn trankilite. Me normal dimoun la pou gagn sa, parski kan ou pe azir bien anver bann kreatir, ou pe atir rahmat Allah ver ou. Kan ou pe azir bien anver bann kreatir, ou pe atir rahmat Allah ver ou. E parmi sa rahmat la, se ou gagn sa lazwa, sa trankilite la. Trwaziem, parmi bann konsey ki li'nn done, se li dir enn dimoun li bizin okip li avek, li bizin angaze avek enn kiksoz ki itil, enn kiksoz ki profitab. Kiksoz ki dimoun la, li kontan, parski kan dimoun la, li pou okip li avek sa, sa pou distrer li. Sa pou fer li bliye so bann traka, so bann tristes. Kan dimoun la, li okipe avek enn kiksoz ki profitab, li kapav enn konesans, li kapav ninport ki metie, ninport ki travay. Alor, enn dimoun dan so lavi toulezour, li kapav, par exanp, li pratik enn spor. Pandan ki dimoun la pe fer sa, li pou distrer li. E li zwenn osi bann lezot frer. Par exanp, li kapav zwe boul. Me zwe boul, nou kone parfwa ou blese. Ou pa ena anvi zwe brit, personn pa ena anvi zwe brit ar ou, me selman ou lipie vire. Ou gagn problem. Ou gagn koudboul dan figir, ou gagn lezot plas osi. Ou tonbe, ou kas lame, ou kas lipie. Fer enn spor ki li individiel, li pa bizin kolektif. Parski parfwa ou bizin sa kantite dimoun la vini, lerla pou kapav match la pou kapav koumanse. Me ou fer zis jogging, ou fer zis lamars, me ou tousel ou deside. Ou anvi ale, ou ale, ou pa anvi, ou pa ale. Lot la, okontrer, ou kapav ena laba tou, sa kout la ou mor gate. Mo vini, personn pa vini. Zot mem inn sonn mwa, inn dir mwa vini, mo ti anvi dormi. Sa kout la ou retourn lakaz an koler. Alor, ou fer enn kiksoz ki plito individiel, ou deside ou fer, ou pa anvi, ou pa fer, ou pa gagn lager ar personn. E spor, li enn kiksoz ki profitab pou lasante mem, pou mood mem, li sanz sa. Parey, enn dimoun li kapav pran bann leson pou kwison, patisri. Li kapav kote gato, li kapav kote nouritir, li aprann kwi bann nouvo meni. Ki li swa enn garson oubien mem enn madam. Ena bann misie swiv bann kour patisri. E ena bann madam osi, zot swiv sa bann kour la. Touzour, kan li gagn sa konesans la, li pou met li an pratik, dimoun la, li pou distrer li. E mem pandan ki li pe swiv sa kour la, li pe distrer li. Parey, enn dimoun li kapav fer koutir. Enn dimoun li kapav brikole. Enn dimoun fer bann dekorasion pou bann rido. E enn, se enn distraksion e anmemtan, li kapav gagn reveni atraver sa. Enn dimoun li kapav, li aprann enn nouvo langaz mem, par exanp. Li aprann langaz arab, oubien li aprann enn lot langaz. Sa pou ed dimoun la, sa pou benefisie li. Alor, kan enn dimoun li pe fer enn parmi sa bann aktivite la, e li bizin normalman enn kiksoz ki li kontan, pa fors li pou fer. Si ou fors li, be li pa pou fer sa avek enn gou. Be finalman, li pa pou apresie. Kan pou ariv sa zour la, li pou, on dirait, per sa zour la pe vini. Tandis ki kan li kontan, otour limem, kan ariv sa zour la, li dan enn lot mood. Alor, enn dimoun, li dir, li bizin okip li avek enn aktivite, enn kiksoz, enn konesans ki profitab, ki itil, dimoun la, li pou distrer li, li pou gagn lazwa dan so lavi. Par exanp, li kapav plante mem, pa bizin gran gran zafer. Enn ti bout terin, ou nek get enn tipe kouma ou kapav plante dan de trwa bann seo, oubien mem bann lezot kiksoz ki vande an plastik, bann resipian, ou kapav aste li. Koumans plant bann ti ti kiksoz ki ou pou servi. Pandan konfinnman, dimoun mem inn trouve kouma parfwa ou pa gagn lake zwayon, ou pa gagn kotomili, ou pa gagn lamant, be enn ti zafer koumsa, ou kapav fer li. Pa bizin ou ena enn gro porsion terin pou fer, ou kapav plant fler mem. Ou distrer ou avek sa. Katriem, parmi bann konsey, li dir enn dimoun li bizin focus lor kiksoz ki azordi. Li konsantre li lor kiksoz di prezan. Dimoun la, li pa fatig so latet avek lavenir. E dimoun la, li pa regrete, li pa tris, li pa sagrin lor lepase. Lavenir, li insertin. E nou pena okenn kontrol lor la. Ou kapav pe per enn dimoun, ou pe per tel kiksoz pou arive, swa ou mor avan sa arive, oubien lot dimoun ki ou pe per li la, li, li mor avan ki li zwenn ou. Donk, li bet ou pe per, per egzazere. E lepase, ou pa kapav sanz li, fini sa. Ou pa kapav retourn an aryer. Alor, li bet ou res avek lepase, ou gat ou prezan. E parey, lavenir, ou pe res trakase, ou pe gat ou prezan. Alor, focus lor kiksoz azordi. Seki inn fini, inn fini. Mem o pli ale ki inn kapav arive. Akoz ou fot, akoz ou tor, ou zanfan inn mor, ou madam ti mor, ou papa ti mor, ou mama, be ou krwar ou asize, ou res gele, ou asize, ou res pans sa, dimoun la pe revinn la ankor la? Ki ou kapav fer? Se zis Shaitan ki fer sa. Li gat enn dimoun so mood, li fer dimoun la tom dan depresion. Komie dimoun tom dan deprim? Akoz nek pe res an aryer. Ou bizin konpran, dimoun la ti la enn sertin tan dan ou lavi, apre li pase. Si ou koupab, ou dimann pardon, ase, ou dimann pardon. Selwi ki dimann pardon, se koumadir li pa'nn fer pese la. Gard lespwar lor rahmat Allah. Donk, enn dimoun, li pa fatig so latet avek seki inn fini traverse. Li pa regrete, li pa sagrin. E lavenir, li pa fatig so latet tro boukou. Me a okenn moman, nou pa pe dir ki enn dimoun li bizin vinn fou pa mal. Sa ve dir ki enn dimoun li bizin pa kas latet, pa fer nanye. Sa la non. Nou get lavi di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Pou lager Khandaq, ti ena enn danze. Bann koufar dan Larabi finn zwenn, zot inn form enn lalians, Al-Ahzab. Lir koumansman soura Ahzab, partir deziem roukou la, ou gagn lide. Soura 33. Seki Allah finn rakonte ladan. Dan ki sitiasion, dan ki leta bann la ti ete. Alor, ti ena enn danze ki bann kafir, enn gran larme, zot inn mobilize, pe vinn atak zot dan Madina. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn kit salat? Eski bann la, kouma zot finn konport zot? Enn danze pe vini, enn danze ki ti reel. E ena bann espion ki pe donn zot linformasion ki bann la pe progrese, pe vini. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn reyni bann sahaba pou demann enn kout kouma nou pou defann nou. Bann la inn propoz enn lide, fouy enn transe otour Madina. Fouy enn transe. Sa lide ki finn done par Salman al-Farisi, li pa ti dan Larabi, li sorti depi Lapers. Li dir nou, kan nou ti pe sibir latak depi lennmi e ki nou kone bann la tro for, nou pa pou kapav defann nou, nou ti pe fouy enn transe otour nou. Koumsa, kan bann la vini, zot res laba, li fon, zot pa pou kapav seval, pa pou kapav sot desi, li larz e li profon, bann la si desann ladan, pa pou kapav repran lelan pou remonte ankor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dakor ek sa lide la, e li osi li donn so koudme pou fouy sa transe la. فإذا عزمت فتوكل على الله. Kan to finn determine pou fer enn kiksoz, alor plas to konfians lor Allah. Donk, ti ena enn traka, me apre, korek, met an pratik. Nou fer nou zefor, nou kit dan lame Allah. Allah pou desid leres. Donk, enn dimoun, se koumsa ki li bizin azir. E non pa ki dimoun la, li asize, ou va dir, li akable, fini, pa pe kapav fer nanye. E dan nou lepok, parfwa, ou remark enn dimoun so labsans. Letan ou zwenn li, parfwa, kot sa ki ou zwenn li la, ou pe remark so labsans dan masjid, dimoun la pa la. Letan ou dir li, ki ariv twa? Kifer pa pe tro trouv twa masjid? Wi, mo latet pe tro fatige, mo pe pas par bann moman difisil dan mo lavi. Be letan ou dir li, be travay, to'nn aret ale? Non, non, mo pa ankor pe ale. E ou'nn zwenn li mem la, kot ou'nn zwenn li la, ou'nn zwenn li ki fer bagatel la. Lot kout, ou pou zwenn li ki fer lakrwazet. Ou pou zwenn li laba, Flic en Flac. Ou pou zwenn li Plaisance Mall. Tou mall ki ena, li pe kapav ale. Tou mall ki ena. Kan ena nouvo monte osi, li pou ale mem li. Zis masjid selman li pa pe kapav vini. So latet fatige. Me kouma li pou gagn rahmat Allah dan so lavi? Kouma li pou gagn lazwa? Kouma li pou gagn solision pou so bann problem? Kan li'nn vir ledo ar swala. Sa ki drol la. Dimoun pe anvi so sitiasion ameliore, li vir ledo avek Allah. Alor, li pa korek pou enn dimoun azir koumsa. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, get ki li dir nou, "Ihris ala ma yanfa'uka." Pran prekosion, pran swin pou to gagn, pou to pran bann kiksoz ki pou benefisie twa. "Wasta'in billah, wa la ta'jaz." E sers ed avek Allah e pa azir kouma enn inkapab. Asize, krwaz lebra, res anplas, non. To bizin bouze, to bizin fer enn zefor. Me selman li dir dimoun la, sers ed avek Allah. Pa fie lor ou zefor, pa fie lor ou mwayin. Ou servi mwayin la, me ou leker, ou depandans, ou tawakkul, li lor Allah. "Wa idha asabaka shay, fala taqul." E si enn difikilte finn tous twa, enn musibat, pa bizin to dir, "Law anni fa'altu kaza, kana kaza wa kaza." Si mo ti fer sa, ti pou ariv koumsa, ti pou ariv koumsa. Walakin qul, "Qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala." Oubien, "Qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala." Mem zafer, me plito dir, Allah Taala ti dekrete, e seki li finn oule, li finn fer. Oubien dir, se destin Allah, e seki Allah oule, li finn fer. Fa inna law taftahu amala shaytan. Parski dir si, si, apre ki enn kiksoz inn fini arive, li ouver laport shaytan. Sa raporte par Imam Muslim. Avan ki kiksoz la arive, ou gagn drwa panse, ou dir, "Me si mo fer sa, ki pou arive? Si mo fer sa la, ki pou arive?" Ou pez bann pour, bann kont, bann lavantaz, bann dezavantaz, apre ou al delavan. Me kan kiksoz la inn fini arive, aster ou va dir, "Si mo ti fer lot la, pa ti pou ariv sa, pa ti pou ariv sa, ti pou ariv koumsa, koumsa." E remarke, souvan, dimoun li dir si, apre ki enn problem finn arive, e li rod pou montre ki ti pou ariv seki pli meyer la. Be twa ki kontrol kiksoz, twa ki ena kontrol lor sa bann evennman la. Sa ki hadis la dir. Si li ouver laport shaytan. Enn lexanp, mo vinn la kozri. Mo dir, mo'nn pas tel semin, mo larou inn eklate. Oubien mo'nn fer enn aksidan. Mo ti pas, kan finn ariv mwa problem la, mo dir, si mo ti pas lot semin la, pa ti pou ariv mwa sa. Mo larou pa ti pou gagn problem, mo ti pou reysi ariv aler airport, pa ti pou rat mo avion. Zame ou pou tann enn dimoun dir, "Alhamdulillah, mo'nn pas la, zis inn ariv, mo larou inn eklate. Si mo ti pas enn lot semin, mo ti pou anba enn kamion." Zame ou pou tann enn dimoun dir sa. "Si mo ti pas lot semin la, mo ti pou dan pon." Zame ou pou tann enn dimoun dir sa. Toultan si, ti pou ariv pli meyer. Si, ti pou ariv pli meyer. Dir, "Alhamdulillah, seki inn arive la, li pa pli grav." E kan dimoun la, li koumans dir si, si, apre ki enn evennman inn arive, dimoun la, li montre ki li pa pe krwar dan Allah so destin. Allah finn dekret kiksoz e Allah seki li anvi li fer. Li perdi so iman. Kan inn fini arive, ou pa sipoze dir si, si. Me avan kiksoz la arive, ou pe sorti depi ou lakaz, ou kapav fini chek tel kiksoz, chek lot zafer, ou kapav fini demann ou fami laba kot sa ki sime bloke, apre ou pran desizion kot sa ou pou ale. Me kan ou fini swazir pou al dan sa fason la, inn ariv ou kit problem, pa koz pou retourn an aryer oubien pou rod sanz seki finn fini arive. Sinon, ou pou perdi ou iman. Alor, ou bizin fer enn zefor dan ou lavi, bizin fer enn zefor, me selman ou plas ou konfians, ou depandans lor Allah, e seki arive, ou aksepte. Sinkiem parmi bann konsey, se li dir, enn dimoun li bizin fer zikrullah boukou. Li bizin pans Allah boukou. Imazinn Allah boukou. Allah Taala dir, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Dan Soura 13, ayat 28. Allah Taala dir, pran kont, se avek zikrullah, se kan fer zikrullah ki bann leker gagn trankilite. Zikrullah, dapre bann koufar, enn letid ki zot ti fer, zot mem zot finn trouve ki bann dimoun ki krwar dan lexistans Bondie. Letid la pa ti fer pou vinn gete kisannla ki'nn benefisie akoz li krwar dan vre Bondie, non. Zis bannla finn fer interview avek bann diferan dimoun, zot konklizion sete alafin, bann dimoun ki krwar dan lexistans Bondie, zot mwin afekte par bann problem sikolozik, bann problem moral, bann stres. Pa'nn rantre pou al gete, be pourtan Bondie la, kiete sa, enn bout dibwa, beton, boutey, lor, lera, serpan. Donk, Bondie existe? Wi. Reponn sa, tel, tel soz, dan bann analiz, bann data, zot al trouve, be bann ki dir zot krwar dan lexistans Bondie, zot ena mwins problem sikolozik. Tandis ki bann ate, bann ki dir Bondie pa existe, bannla malerezman, zot ena plis problem dan zot lavi. Me kifer sa? Enn dimoun ki krwar dan lexistans Bondie, li kone li pa tousel. Li kone li ena enn ed pou siport li. Tandis ki enn ate, pou li, li bizin fie zis lor li. Li pa trouv ki li gagn ed de lexteryer, ki li pou gagn ed de lexteryer, parski pou li pena Bondie. Li fie zis lor li. Akoz sa ki zot pli afekte. Be aster nou, nou krwar dan Allah. Allah ki Rabbul Alamin, Rabbul Arshil Azim. Allah, se selwi ki kan li oule enn kiksoz, li sifi ki li dir kun fayakun. Kouma eski nou pa pou gagn sa trankilite la? Oblize ou bizin gagn sa trankilite la. Me kifer malerezman nou pa gagn li? Se parski nou iman, nou pa'nn devlop li. Nou kontak, nou konesans konsernan Allah, Allah so bann nom, sak nom ena enn signifikasion. Allah so bann sifat, so bann atribi, so bann kalite ki li ena. Nou pa'nn reserse konsernan sa. Enn dimoun, li'nn ariv dan laz, so iman lor Allah, mem li'nn grandi, tou ki la, nou laz ki nou ete, nou iman lor Allah, li koumadir ankor kouma kan nou ti tipti, nou paran dir nou, beta, lapli pe tonbe, Allah fer lapli tonbe. Beta, tel kiksoz, Allah fer sa arive. Zis sa. Li bon, li, se enn soz ki korek, parski pa'nn dir ros ki fer sa, pa'nn dir lot, inn dir Allah. Li bon. Me selman aster Allah, eski ou'nn al aprann enn tipe dan Koran kouma Allah finn dekrir limem, so bann kalite de la perfeksion ki li ena, eski ou'nn konn sa? So bann nom? Si ou ti konn sa, ou ti pou gagn trankilite la. E lerla li ti pou vinn fasil pou ou konpran, kanmem ou'nn fer ou zefor e ou'nn dimann Allah enn kiksoz. Seki ou ti pe vize la, ou pa'nn gagn li, ou pa pou akable, parski ou pou kone, o Allah, to pa'nn anvi, sa li to pa'nn done. Parski Allah, li le Tout-Puissant, li Al-Qadir. Allah, li, ala kulli shay'in qadir. Si pa finn arive, mo ti pe anvi ki sa problem la pa arive, mo ti pe anvi ki sa elwagne, pa finn ariv seki mo ti pe swete, e Allah Taala, li res le Tout-Puissant, me se pa li, li pa finn oule. Li finn oule ki mo sibir sa difikilte la dan mo lavi, sa problem la, me Allah, li ena bann sazes. Donk, kan ou konpran sa bien, ou pou aksepte. Imazinn kou bann anbiya, alayhimus salatu wassalam, ena konbien ki mor asasine? Mor asasine. Me bannla se bann meyer kreatir d'Allah. Bannla pa'nn perdi zot iman, bannla bien konvinki dan led d'Allah. Me selman zot konn osi ki Allah li, fa'alun lima yurid, li fer seki li oule, pa bizin vinn dimann nou permision pou li fer kiksoz. Donk, bannla, inn mor, inn mor avek iman, e inn mor zot leker ankor atase avek Allah. Pourtan zot inn mor asasine. Bann sahaba inn mor dan bann batay. Me zot leker inn res toultan atase avek Allah. Ena sertin dan nou lepok ki nou pe viv, malerezman, Enn zelev dan enn klas, petet li ti ena 15 an par la, ti pe koz lor sapit, lor iman, lor Allah, pe explik sa. Zelev la dir koumsa, be, amenn iman lor Allah la, ki vedir sa? Se pa enn tifi konverti ki pe poz sa kestion. Se pa enn zelev, enn zanfan ki konverti, ki aster li pe demande, li ne dan lakaz mizilman. Li ena 15 an, li pe dir, be kiete sa amenn iman lor Allah la? Kiete sa Allah? Krwar dan Allah. Ou imazinn kou li ariv sa laz la, so paran zame pa dir li Allah fer sa, Allah fer lot, Allah fer lot. Li pe dir, kiete sa amenn iman lor Allah? Li pe konpran ki pe dir. Enn zelev, ena non mizilman, li grandi dan lakaz mizilman. Be paran pa mem koz konsernan grander Allah avek zanfan. Be leker la, sa mem pa ki atase avek Allah. Ou kone, ou dan enn problem, e ou konn enn dimoun so bann kalite ki li ena. Li fer ou gagn sertenn lespwar. Ou gagn enn sertenn kote pozitif dan ou. Kan ou pe al pou zwenn li, oubien kan ou trouv dimoun la, e ou pe bizin tel ed, ou kone sa dimoun la, li bien zenere, larzan li depanse boukou. Ou pe bizin enn koudme, enn servis, ou kone entel li pa refize. Kan ou trouv li la, ou santi ou enn tipe rasire ki entel pe pas par la, e li ena tel kalite dan li. Entel, li pa kas latet pou li donn enn dimoun enn lif pou li al kit li enn plas. Oubien li kapav mem pret so transpor. Kan ou konn enn dimoun so bann kalite ki ena, ou gagn sa trankilite la kan ou trouv li. E si ou ti konn Allah so bann kalite ki ena, ou ti pou gagn trankilite la. Alor nou oblize aprann konsernan Allah so bann non. E Allah so bann atribi, so bann sifat. Lerla nou pou gagn trankilite la. Sinon, kan nou pas par bann problem, nou pa pou resanti trankilite dan nou lavi. Siziem, li mansionn hadis di Profet sallallahu alayhi wa sallam ki raporte par Imam Bukhari. Kot ladan finn dir, get bann ki pli anba ki zot, me pa get bann ki pli lao ki zot. Savedir get bann ki gagn mwins faver ki zot, me pa get bann ki gagn plis faver ki zot. Par azir dan sa fason la, zot pa pou mepriz Allah so niamat, zot pa pou konsider ki, be, mo pa pe gagn okenn kiksoz mwa dan mo lavi, okenn faver. Zot pou apresie faver Allah kan zot azir koumsa. Souvan, kan dimoun kontradir sa hadis la, lerla mem ena problem dan zot lavi. Li deza ena enn lakaz, li pe reste. Me selman kan li get so vwazin, so vwazin ena letaz. So latet fatige, kan mo pou met enn letaz? Li ena enn terin, li ena lakaz, letaz, tou, me selman so vwazin la, li ena X6. So vwazin la, li ena Jaguar, Aston Martin. Li ena zis enn Toyota, li. Alor so latet fatige, kan li pou ena sa li osi? Li ena sa, li ena lot la osi ena sa, me so vwazin ena pisinn. Li pena pisinn, li. So latet pe fatige. Ou trouve? Boukou bann dimoun, si ou get mem kote madam osi, komie madam, li konpar li avek lot la. Get lot la la, li ena sa, mo pena sa. Get lot la la, li ena sa, mo pena sa. Ziska mem ou kapav tann sertin dir, wi, mo ena enn, komie batana, mo pena. Li pe konpar li ziska mem avek enn ki vie tou. Me lezot zafer, si ou pou dir li, be get entel. Non, me sa, petet bann vie dimoun sa, les. Lerla li dir sa bann vie dimoun sa, mo pa pou fer kouma li. Me selman lor bizou la, enn la li pe gagn traka la. Get ki groser hal li ena, get pou mwa la kouma ete. Toultan dimoun konpar li avek bann ki gagn plis ki li. Sa li fatig so latet. E finalman, erer ki li pe fer ankor, seki li ena, li pa pe remersie Allah pou sa. Lerla mem ou trouv ena dimoun, so tigit ki li ena avek li la, li perdi li. Parski Allah detrir li, Allah ras sa ar li. Li pa pe remersie Allah pou seki ena, li pa pe apresie, li pa pe trouv Allah pe fer faver lor li. Donk, enn dimoun, lor kote dunya, li bizin get bann ki pli inferyer. Konpar ou sitiasion avek sa bann dimoun squatters Moris la, get enn kout. Ou ena enn plas pou reste, get sa bann dimoun la, dan ki kondision pe reste. Nek konpar ou sitiasion avek bann ki afekte par lager dan Lasiri, dan Yemen, dan Palestinn. Sa pep Rohingya la, sa bann frer, bann ser dan Lenn, kouma pe kraz zot lakaz, pe met dife, lot tousa. Pou al apresie, ou pou trouve ki kantite ou ena faver Allah lor ou. Alor, remersie Allah. Donk, si nou aplik sa hadis la dan nou lavi, nou pou korek. Nou pou gagn sa lazwa, nou pou gagn sa trankilite la. Nou pou apresie faver Allah lor nou e otomatik, alhamdulillah, pou sorti depi ou labous. E kan ou pe dir alhamdulillah, ou pe remersie Allah, Allah pou mintenir faver la lor ou e okontrer, li pou ogmant li. Lot, li mansionn ankor enn hadis, li dir, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mansione sa la, li dan Sahih Muslim, fode pa enn krwayan, enn misie ki ena iman, li deteste enn madam ki ena iman konpletman, li ayir li konpletman. Si li deteste enn kalite dan li, li pou satisfe avek enn lot kalite. Enn konsey di Profet sallallahu alayhi wa sallam, kot li pe ordonn nou, li pe dir, fode pa enn kikenn li ayir enn lot, enn misie, fode pa li ayir enn madam ki ena iman konpletman. Si li deteste enn kalite dan li, li pou satisfe avek enn lot. Sa hadis la isi, ena de leson ki bien inportan pou nou lavi toulezour. Enn premie ladan, hadis la pe montre nou ki pena personn ki parfe lor dunya. Pena. Parfe, perfeksion pa pou gagne. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa li apar, Rasoulullah, parski li kontrole par wahi. Me tou lezot dimoun, li kapav ou papa, li kapav ou madam, li kapav ou zanfan, li kapav ou frer, li kapav ou travayer, li kapav ou patron, li kapav ou vwazin, ninport kisannla li ete, pena perfeksion, pa pou gagn dimoun parfe. Donk, ou bizin pa rod laperfeksion dan bann dimoun, ou bizin aksepte ki ena dimoun, pou ena sertin ki pou ena pli boukou bon kalite dan li, ena sertin pou ena bann mankman dan li. E bann mankman la osi, li pou varye, parey kouma bon kalite osi, li pou varye. Deziem kiksoz ki sa hadis la montre nou, se enn dimoun li bizin fokis lor kiksoz ki pozitif. Pa fatig ou latet avek kiksoz ki pa pe kapav sanze avek li. Pa ve dir ou pa fer enn zefor. E alhamdulillah, ena dimoun fer enn zefor, trouv lot la, li sanze. Me si ou pe fer ou zefor e lot la, malerezman, sa move kalite la pe reste, fokis lor bann bon kalite ki ena dan li. Si ou fer sa, ou pou korek. E ou kone dimoun kouma ete, ou dir sa miray la blan, ou ena de pwin nwar, ou dir dimoun la koumsa miray la blan, li dir, non, ena enn pwin nwar lor la. E, miray la blan. Non, ena enn pwin nwar lor la. Ou pe trouv sa blan net, li non, li pe get zis sa nwar la, li. Alor, ou bizin get bann kiksoz an global. Si ena pli boukou bon, ou dir bon. Ena pli boukou move, ou dir move. E dayer, mem Allah, kan li pou fer zizman, Allah Taala finn dir, "Faman thaqulat mawazinuh." Selwi ki so balans bon aksion pou pez pli lour, fa ulaika humul muflihun. Sa bann la, se bann ki pou fer sikse. Bann ki zot balans bon aksion pez pli lour, li dir. Me li pa'nn dir, "Faman kamulat mawazinuh." Li pa'nn dir bann ki zot balans pou parfe. Pa'nn dir parfe. Allah Taala kone nou pena perfeksion. Me li dir plito ki sannla so balans bon aksion pez pli lour. Parski enn dimoun pou ena melanz avek li. Si Allah pe ziz dimoun, li pe get an global, li pe get lakel pli boukou pou met dan Jannat e lakel pli boukou pou met dan lanfer, me ki ou ete, ou pou get zis enn, de kalite. Donk, pa rezet enn dimoun akoz enn, de erer ki ena dan li, me get pli boukou ki ena dan li. Si ena pli boukou bon, pran li se enn bon dimoun. E la, nou atir latansion lor si dimoun aplik sa hadis la dan so lavi, li pou viv avek enn sertenn trankilite. Ena komie dimoun li fatig so latet, sa zanfan la, si mo ferm mo lizie, ki pou ariv li sa piti la? Li pa'nn lir lekol, li pa'nn ena enn sertifika. La mo ferm lizie, pa kone ki pou ariv li. Ah bon? To'nn fini kone to pou mor avan li, twa? Ena komie paran li pe anter so zanfan? Komie paran li pe anter so zanfan? Komie paran li pe mor ansam ar so zanfan? Ki to fatig to latet, si mo ferm mo lizie, ki pou ariv li? E parfwa, ou kone, sa mem paran la, li farous sa zanfan la depi li. Ena bann lezot ki'nn lir, ki'nn aprann, sannla pa'nn lir, li res agas sa mem, li res pli klik li mem, twa to pa'nn lir, twa to koumsa, twa to koumsa, ziska piti la, Li lav lame ar papa, mama, li elwagne depi bann la. E sa enn papa ki ti pe nek pik-pik sa la, e bann lezot la inn lir, e kan to latet fer mal, sa la vinn pez to latet. Kan to malad, sa vinn tret twa, sa la ki amenn twa lopital. To lot garson la pilot li, li sarye par milie pasaze, li la pou amenn twa lopital. To lot la la, li dokter, li spesialis, se li ki pe okip twa, se li ki pou vinn okip twa. Li ena bann langazman lezot pei. Sannla la ki ti pou fer bann kiksoz la pou twa, ki deza ti pe fer, tomem ki farouse, fer li sove. Me paran, zot mem ki farous zot zanfan depi zot. Piti la ena komie bon kalite dan li, komie bon kalite, li pa arogan, li bien obeisan. Pa pe trouv sa la li, pa pe trouv sa la li. So problem, se zis pena sertifika. Be ena komie dimoun li fer so zanfan lir, ou trouv sertifika la ankadre la, e ta ou ale, kot zanfan la, nou pa kapav zwenn li, zanfan la, sorry, depi 5 an, nou finn anter li. Ah, va ti kone, sorry. Sertifika ankadre la, so graduation ceremony la, ou trouv li la, piti la pa lor later, li anba later depi 5 an. Me vinn sa memwar alor. Ou bizin konpran, gagn zanfan, se enn kado, se enn faver depi Allah. Ena dimoun pe depans gro larzan pou gagn, pa pe trouv zanfan. Alor dimoun fatig zot latet, focus lor seki pozitif, ou pou trankil. Allah inn pran sarz pou donn dimoun zot rizk, bann kreatir plito, pa zis dimoun. وما من دابة إلا على الله رزقها. Pena okenn kreatir exsepte ki so rizk li lor Allah. Allah finn dekrete. Sakenn pou mor dan so ler. Donk aret fatig latet. E okontrer, ou gat moud bann lezot, ou farous bann lezot. E si nou get sa dunya la, ena komie dimoun, mem nou get dan Moris mem, e ayer, o nivo mondial, eski dimoun ki ena sertifika, zot plis ki bann ki pena sertifika? Mem dan Moris, gete. Dimoun ki pena sertifika ki plis ki lezot. Se pa vre? Ena enn frer, li gradie depi liniversite. Li ti pe travay kontab, li ti pe travay avek enn frer. Li dir a sak fwa sa frer la, ki ena magazin, kan ena bann sek, tousa pou signe, li fer li arondi bann sif. Me enn fwa li pe chek so kont, li pe trouve kont la pa pe balanse, so latet pe fatige. Li al remarke, be toultan kan ena pou pey dimoun, li fer li met bann sif la ron. Par exanp, enn sif fer sipa 56 roupi, tan 1000, sipa ki ete, li dir, "Ok, met li 100." Fer li vinn 100 direk enn sel kou. Lot ti pou fer 453, sipa 423, 421, sipa bann sa la. Arondi, fer vinn, selman toultan arondi, li pey plis, li pey plis, li. Sannla pe marse enn zour kan namaz, li pe sorti namaz. Pe sorti namaz, pe vini. Li dir ek sa frer la, patron la. Li dir li, "Kifer sak fwa, koumadir, letan ena bann kiksoz pou peye, bann sek, ou pey anplis sa kantite la?" Sannla dir li, patron la dir li, "Be mo konn zis sa bann sif la, mwa. Mo pou konpran ki to pe ekrir la la. Tandi ki to pou ekrir lezot kiksoz, mo pa pou konpran, mo pa konn sa bann lezot sif la, mwa." Sannla dan sa ler la, li pe reflesi, li dir, "Mo pe travay ek enn dimoun ki li pa mem konn lir, li konn zis sa de sif la. Samem li dir mwa arondi, fer vinn tel sif. Li pe fer mo lapey e li pa konn konte." Ou pe fatig ou latet, zanfan la pena enn sertifika, pena lot. Me demin li marye avek enn tifi, ou pa kone, tifi la ena tou. Korek? Komie dimoun inn arive koumsa? Komie dimoun inn arive koumsa? Li pena sertifika, pena nanye, pe lamour avek, enn dimoun ki kontan li. Tifi la pa'nn get sertifika, pa'nn get nanye. Pou li, li trouv garson la zoli. Li trouv garson la lizie ble, li trouv sa, li trouv lot. Oubien, li gard enn papa ki kontan garson la so manier, li dir so tifi, "To bizin marye ek sa garson." Alor, marye, viv. Pa pe dir ki enn dimoun bizin pa lir, bizin pa fer ou zanfan lir. Me seki mo pe dir, se aret fatig ou latet. Zanfan la, kantite ki li ena pou li manze, inn fini dekrete, ou pa pou kapav fer li manz plis. Aret fatig ou latet pou nanye. Lot konsey ki li'nn done, se li dir, nou lavi li kourt. E aster dan sa lavi kourt ki nou viv la, ena tigit letan ladan ki nou gagn lazwa, nou resanti enn kontantman. Nek reflesi zordi, depi yer swar pou vinn azordi la, la. Dan enn zourne la, dan 24 er tan la, Konbien moman, konbien minit ladan, ou santi ou ena enn sertenn lazwa, enn kontantman? Ou pou trouve konbien inn al dan begne, twalet, manze, bwar. Konbien letan inn al dan dormi? Konbien inn al dan travay? Konbien inn al dan swalat, dan ibada? Lor enn sertenn kontantman, lazwa, li bien tigit ki ou'nn resanti. Donk, dan ou lavi, ou resanti enn lazwa, li bien tigit, li dir pa gat ou mood. Pa gat ou mood avek bann kiksoz ki pou fer ou kokin sa lazwa la, sa kontantman la. Kan enn kikenn pe rod vinn met kiksoz dan ou latet, pou vinn gat ou, ou bizin azir kouma enn avar. Dir li, "Ey, pa vinn gat mo mood, mo anvi viv bien, trankil." Kan li vinn dir, "Ey, to madam la koumsa la, lot fwa la li ti fer sa. De trwa mwa de sela li ti fer sa." Oubien li vinn dir, "Ey, to misie koumsa, lot fwa la li ti fer sa." Dir li, "Pa gat mo mood. Mo anvi apresie lavi. Seki pase, inn fini." E konbien dimoun, li rod al ver sa bann kiksoz la. Li gat so mood, malerezman. Alor, ou bizin vinn enn dimoun ki avar, les sa bann kiksoz move la, inn fini pase, alor, ou'nn fini tourn paz. Dimoun la pou dir ou, "To'nn fini tourn paz, me souvan, souvan li fer sa." Dir li, "Wi, parski souvan, souvan mo begne, souvan, souvan osi mo bliye sa bann zafer la." Toulezour, mo begne, mo sanz linz, alor toulezour, kan pou fer tan mo tourn enn paz, korek. Mo konpran so natir sa, me mo kondane pou viv ar li, alor korek. Ena lezot dibien mo gagne ar li, to pa kone, res trankil. Res trankil. Pa gat mo mood. E lot kiksoz ki li dir, li dir enn dimoun kan li fer bonn aksion, li bizin pa atann kiksoz an retour depi bann dimoun. Pa atann nanye an retour. Vreman, kan bann dimoun zot rod kiksoz an retour, lerla ki zot mood gate. Mo'nn fer sa pou twa, to ti bizin fer sa twa an retour. Ou trouve? E kan ou fer enn kiksoz zis pou fer Allah plezir, dimoun la inn dir ou mersi, li pa'nn dir ou nanye, okontrer, li'nn mal azir avek ou, pa kas latet, parski pou ou ti fer akoz Allah. Ou kone la ou pou gagn rekonpans. Ou kone politisien, li fer kiksoz akoz dunya li. Li fer kiksoz akoz piblisite. Samem ou trouv parfwa mem inn met zournalis deor parski zournalis la inn tarde pou vinn filme. A Moris inn arive sa. Zournalis inn vini, inn tarde pou vini, e li bizin fer kiksoz pou montre lizie dimoun. Inn vinn an retar. Dimoun pa'nn trouve seki mo'nn fer. Politisien, li fer kiksoz pou, bon, aster la, li kapav fer kiksoz sinserman, fer Allah plezir li, bon, alhamdulillah. Me laplipar fwa, bann la, zot viz ki an retour bizin gagn vot. Alor, bizin montre kiksoz la pou vot la vini. Koumsa ou trouv bann la, zot pena sa lazwa. Enn dimoun, demann bann frer ki fer bann travay sosial. Li pe vinn donn enn frer enn tigit manze, enn tigit kiksoz pou li bwar, enn ti som larzan. Get sa trankilite, sa lazwa ki li gagn kan li trouv sa dimoun la ena enn sourir dan so lavi. Politisien la inn depans par milie roupi, par milion osi ou kapav dir. Me li pa gagn sa lazwa kouma sannla gagne. Kifer? Parski Allah Taala finn montre nou ki bann bon serviter dan Soura Insan, bann la zot dir, "Innama nut'imukum liwajhillah, la nuridu minkum jazaan wala shukura." Nou finn donn zot a manze akoz Allah, nou anvi trouv Allah, nou anvi gagn Jannat. Kan rant dan Jannat pou trouv Allah. Nou pa oule depi zot ni okenn rekonpans, ni mem enn mersi. Allah Taala ki'nn konsey nou pou fer sa. Pou kisannla zot pe donn a manze la, zot pe donn a manze bann ki pov, miskin, yatim, prizonie. Me nou fer sa akoz pou fer Allah plezir. Alor, ou bizin fer ou aksion avek sinserite. Lerla ou pa pou gagn okenn problem dan ou lavi. Ou pou gagn rahat. Donk, kan ou fer ihsan, ki nou bizin fer, fer li zis pou fer Allah plezir. Sinon, malerezman, ou pa pou gagn trankilite. E enn lot mwayin ki li finn done, se li dir, enn dimoun, kan li kone li ena pou fer kiksoz, li bizin fer vit, li fer li. Li bizin pa postpone, li bizin pa ranvway bann kiksoz. Parski kan ou tarde pou fer li, bann kiksoz akimile lor ou. Kan li akimile lor ou, lerla mem ki enn kout enn kout dir ou pe rann tel travay la, donn tel kiksoz la. Dan dernie ler, ena maladi, ena mayet, ena kouran koupe, ena zanfan tom malad, ena aksidan, ena konbien bann kiksoz inprevi. Finalman, lerla mem tou debalanse. ou diabet, ou tansion, tou. Kifer? Parski ou nek ena sa erer la. E komie dimoun, malerezman, ena sa, li kone li bizin fer sa kiksoz la, me li pa fini prepar li an avans li. Apre, apre, lerla ou trouv fami nek debark kot ou enn kout. Pann dezan kot kit fami, ou trouv li, ou a dire, so figir pe montre ki ou pa ti bizin vini la. Be parski li bizin, nou pran ka enn profeser. Be demin li bizin rann papie lexame la pou print. Oubien demin lexame la pe pase la. Ziska lavey ena profeser amenn papie lexame. Landime li vini, li amenn papie lexame, aster pou al tir kot li. Be kan ou al kot li sa ler la, normal, li pa pou rod resevwar ou. Li pou koz tou, li pou faros ou. E enn erer, enn dimoun bizin pa fer koumsa. Kone ou bizin fer kiksoz la, ou mem ki bizin fer li, fer li an avans. Lerla ou pa pou gat, ni ou mood pa gate, ni ou pa gat mood bann lezot dan ou fami. Ou pa tir koler avek bann inosan de ou fami. Kouma misie li fer koler so madam avek so zanfan, so fot, li pe rod fer bann la pey pou sa. Komie dimoun ki bann menaz gagn problem pou sa? Komie tan madam la pou sibir? Alor, ou kone ena kiksoz pou fer, fer li papa, fer li vit. Apre ou pou lib. Ena kiksoz vini enn kout, enn kout koumsa, be, ou pe fer li, ou ena ou lenerzi, ou kalm, ou trankil. Me kan ou ranvway bann kiksoz, zot akimile, e lerla sa gat ou mood. E enn dernie, seki li dir, se, nou pa pou mansionn li an detay, me zis, se li dir enn dimoun, li bizin dimann dwa avek Allah souvan, parski par dimann dwa avek Allah, Allah pou donn dimoun sa trankilite la, sa lazwa la. E mem sa kiksoz ki nou dir, ena dimoun ki ena sa maladi ranvway kiksoz la, par fer dwa, Allah pou koriz ou, Allah pou amelior ou konportman. Alor, dimann Allah dwa pou li sanz ou fason azir, koumsa lerla, ou mem ou pou ena sa trankilite la, e ou madam ek ou zanfan, ou pou viv bien. Mo espere sa bann konsey ki nou finn tande la, Allah fer nou benefisie avek sa, e Allah Taala ed nou pou nou aplik sa dan nou lavi toulezour, e nou sipliy Allah ki li ogmant nou iman, e osi li fer nou mor avek enn bon iman ki akseptab kot li, e nou dimann li pou li donn nou Jannatul Firdaus. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.